dam bom chunrang alanglitum sarang kira. Lake nahok kalilo ha, bilang ya so. Oh, alangli, ahok pen, punya so, bilang ya so. Bang, bang, tangan, bang, bang. Tangan, ini. Gidi Langve aso chini ma chini. Gidi ma chini ma, Gidi Langve. Oh, la ta. Pande ko te. Bena chini, ketok pini ni along ta theklong ong, theklong ong. R Hanse, Warsing R Hanse. WhatsApp tinggal lagi bilang stop. Oh, R Hanse punya lagi. Then, bangso, dia tu, area mai, aklem bang lo, nangli Ramsing Terang sa, nonton, Konjari mai, dan Bogor sa, nonton tu. Aromai lo. Pachini choklo lo la. Dume kudu ke dak thang kudu lo ko. Kehang lo. Si aphrangsi itum bang work committee lo. Bidi sore pen tanglo. Alangli ke mai buk sita bidi sar asonsi kaiketa kam nangklem lo. Sar, sar so kiso sar. Alangli sar boi pa. Ako dun mai pu, dun pu pula. Kaso kali president le mai lo alangli. Ai mata. Alangli Ronjit Terang sar, alangli mata. Oke, kita akan ganti. Bangso ti ko ilitum along pulang, along committee along rap sutbang, alangli, sar Dilip Hanso mata, weta pun. Adun tu ako rap chunbang, sar Modon Sing Bey. Lapen, sai hem pulote, kehon akam dodek neng ko, si sai hem chunbang, office secretary, Sonjoy Rongpi sar mata pulote ta. Non amat ke already kachini adenge. Ilitum along committee aro, kongchunbang lo, alangli Sonjoy Tokbi, alangli thanta puhoi pak kena. Tokbi sar lakong ave. Halaso atengsi non itum ke suri hini ra ingkoi ra hini lo. Halaso ahut ansi itum laso sitame amena api alam pen pacharli longnai pu halaso pressure Central Government, Assam Government atum along pali tang aphi, halatum sita nonke, halaso New Education Policy ateng dengdun. Assam Government atum ta kroilo, lasi ladak, ITSA atum a-meeting, Indigenous Tribal Sahitya Sabha of Assam, ingkoi ra hini arni. Lasi haladak ke ilitum lamai lamai nang isi tamu ne dalo ate bang ke ilitum ha ke pangdeng. Ningkan ase kamai pi ilitum lo kali ne, dak bang tamu ne dalo. Ta ilitum ini ke dunlo, ladak lamai lamai nang pana tu kali tum bang ke dunlo. Haladak kedeng pon cheprai alam ke di non nang ilitum sing lo. দাবী কৰিব। যোৱা 7 ফেব্ৰুৱাৰী 2022 তাৰিখে জনতা ভৱন দিছপুৰত অসম চৰকাৰৰ শিক্ষামন্ত্ৰী মাননীয় ডক্টৰ ৰণোজ পেগু, শিক্ষা আয়ুক্ত, সচিব প্ৰধান আৰু উচ্চ পৰ্যায়ৰ শিক্ষা বিষয়াৰ সৈতে খিলঞ্জীয়া জনজাতীয় সাহিত্য সভা অসম ইচ্ছাৰ নতুন ৰাষ্ট্ৰীয় শিক্ষা নীতি 2020 আধাৰত বিভিন্ন জনজাতীয় ভাষাসমূহক মাধ্যম প্ৰৱৰ্তন কৰা সম্পৰ্কত অনুষ্ঠিত উচ্চস্তৰীয় বৈঠকৰ সিদ্ধান্ত অনুসৰি চলিত অসম বিধানসভা অধিৱেশনৰ সময়তে মিচিং, ৰাভা, তিৱা আৰু দেউৰী মাতৃভাষাক পঞ্চম শ্ৰেণীলৈ, কাৰ্বি ভাষাক অষ্টম শ্ৰেণীলৈ, বড়ো আৰু গাৰো ভাষাক দ্বাদশ শ্ৰেণীলৈ, ক্লাছ 12, শিক্ষাৰ মাধ্যম প্ৰৱৰ্তনৰ বাবে চৰকাৰে কেবিনেট সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰাৰ লগতে মহামান্য ৰাজ্যপালৰ জৰিয়তে অধিসূচনা জাৰি কৰা হওক বুলি সভাই প্ৰস্তাৱ গ্ৰহণ কৰে। Lake 2 number প্ৰস্তাৱ along abangsi itum abangke keklem nangji kedam nangji. Aru angkangtin kedo school pini neli pen, hala SMDC mate School Managing Committee atum along pen NOC van nangpo. পিছৰ আধাৰত মিচিং, ৰাভা, তিৱা, দেউৰী আৰু কাৰ্বি ভাষাক শিক্ষাৰ মাধ্যম প্ৰৱৰ্তন কৰিব লোৱা শিক্ষাৰ মাধ্যম কৰিব লোৱা বিদ্যালয়ৰ তালিকা বিদ্যালয় পৰিচালনা সমিতিৰ পৰা এক প্ৰস্তাৱ আৰু আপত্তিবিহীন NOC প্ৰমাণ পত্ৰসমূহ নিজ নিজ সাহিত্য সভাসমূহে শীঘ্ৰে সংগ্ৰহ কৰি অহা 25 এপ্ৰিল 2022 তাৰিখৰ ভিতৰত দাখিল কৰাৰ প্ৰস্তুতি সম্পূৰ্ণ কৰা হওক বুলি সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰা হয়। Amei, bes aro amei, ano ya ningkanvang ta pajir ponpo. Anlote longri amei, aro amei atum angbong ta Karbi Lammet Amei asai chiklem pon ahin kachepate aning dopo. Cheparai pho, Karbi Ove Kimi angbong tokbang aphai ansose chepapat ponji aphan apor apor pen aseke pado ponpo. Komantu neke tomoso, komantu neke hirjir, lamjir, lam ancha ketok aseke pado pon nangpo. Cheparai throk, KLA pen kapajir ponbom lammet kuru lapen lammet anong-e ta angthun pedodun thoksi puthot pajir pon thuji aphan cheparai pon. New Education Policy 2020 ateng Karbi Anglong along kedo-an school ahem amokha Karbi medium ko-ansi van-ikji ma katarlip aphan atiri atum iru angbong longri lapen aro amei atum aphan pinkhat alo palepo. Kelang ni kachinghan sena alun kabonda abang kehaipi karli arni anparta kaprek kaprek arni sita alir acham kedo jok pen talon ponang. Lasi hala Lammet Amei ati amei pen hala calendar anparta hadak pensi langsi nelitum ako di TV suya lo. Pini dak nelitum Karbi Lammet Amei Umangkomji arup kebi pon klembang pu aphi ningkan sek mephi lo. Nang armon pachitong nang. Lasi kaprek kaprek atum sita nangcherap dui. Monher jonglan. Hala no dos arni ladak. Jamni, jamni. Li hal teman itum det puja. Itum tadi chepa yang dulu. Itum yang hang nang dulu.